Онтон бу күннэргэ дьэ бары кыра көрдөхпүтүттэн сөбүлээн истэр остуоруйабыт дьэ Бэйбэрикээн эмээхсин киинэ быһыытынан дьэ тахсан күөх экраҥҥа таҕыста. Онуоха дьэ бүгүн биһиэхэ ыалдьыттардаахпыт киинэ режиссера Константин Тимофеев уонна артыыс Дмитрий Хаютанов үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданнан. Билин кэпсэтиибитин саҕалыахпыт иннинэ бу остуоруйабыт трейлерин көрүөххэ. Тоҕо биһиги түмсүүтэ суох буоллубут? Өбүгэлэрбитин умуннубут, өйбүтүн сүттэрдибит. Айыы Тойон Таҥара күн сирин тэрийбит. Тугуй? Күүппэтэххит дуо? Айарыына күүһэ эбиллэн иһэр. Кини чугаһаата, хараҕа уоттанна. Абааһы кыыһын айыылыах туһа суох. Бу абааһы кыыһа кийиккитин Хаҥыла тойоҕор баайыҥ! Барыта эйигиттэн тутулуктаах. Эйигин күүппүппүт ыраатта. Аламай үрүҥ күнү күүстэ биэр. Кулун тутар 21 күнүгэр Таатта видеоклибы оҥорбут дьоннортон Алаас сыһыы туолуон тухары сылгыннан, сүөһүнэн толорун кулун. Мантан инньэ кинитэ суох. Утуйар уум уу буолуох. Олорор олоҕум олох буолуо суох. Эн диэн хайҕамсык хара хаан күҥҥэ көрбүт соҕотох уола буоллаҕын. Көр мин диэки. Сарсын тохсус күн. Уруу малааһынын тэрийин. Өбүгэлэрбит биһиэхэ остуоруйа хаалларбыттар. Биэс ынахтаах бэйбэрикээн эмээхсин. Айыы оҕото алгыстаах. Мин бөҕөбөр киһи дии. Туата балкыаға бычыккари. Ити курдук биэс ынахтаах Бэйбэрикээн эмээхсин диэн остуоруйа кулун тутар 21 күнүттэн бука бары Дьокуускайбыт кинотеатрдарыгар көстө тураллартан биир бэйэм мин сылдьыбытым уонна олуһун диэн астыммытым чахчы даҕаны бу үйэлээх остуоруйа диэн мин көрбүтүм. Сээбэчи бу хаачыстыбатынан да буолун уонна оҕолорго эрэ буолбакка улахан дьоҥҥо эмиэ олус диэн интэриэһинэй эбит диэн. Онно Костя бэйэҥ ити киинэҕин көрдөрүөҥ эппитиҥ бу мин үлэлэрбиттэн хаамай бастыҥнарым буолар уонна бу киинэҕэ бу көрдөрөрбүттэн олох диэн долгуйбаппын диэбитиҥ дии. Оннук. Аха. Бу остуоруйаны тоҕо анаан-минээн бу остуоруйаны талбыккыный? Холобур, хахалы урукку норуот остуоруйаларыттан элбэхтэр таал-таал эмээхсин буоллун. Дьэ элбэх. Онтон эн бу биэс ынахтаах бэйбэрикээн эмээхсин талбыккын. Ан ан маҥнайгытынан булан мин сахам дьону кытта дорооболоппун баҕарабын. Билигин булаҕына саамай эрдэһит, саамай үлэһит дьоннор сарсыарда тураннар телевизордарын холбообут буолуохтаахтар. Онон сайдам аналаах хахам дьонугар, хайдам аналаах хахам дьонугар үтүө асыда. Бэйбэрикээн эмээхсин остуоруйа диэн биһи сахалар көмүс остуоруйабыт. Холобура таал-таал эмээхсиҥҥэ майгыныыр остуоруйалар атын омуктарга нанаайыстарга бааллар. Инник же эми таал-таал оннугар кутуйах, эми кутуйах эми туоххар түбэһэн баран эми тугу көрдүүр. Тыалы кытта кэпсэтэр, күнү кытта кэпсэтэр. Элбэх баҕайы куобахтар, баҕалар туһунан историялар атын омуктарга эмиэ бааллар. Итин баҕар түҥ былыргы, олох түҥ былыргы били тюрк историялары буоланнар оннук буолуон сөп. Онтон Бэйбэрикээн эмээхсин диэн хахаларга хахайыгар айыллыбыт олоҥхо эбит уруккута. Бу историяҕа наһаа элбэх олоҥхо тыла баар. Наһаа интэриэһинэй, наһаа ураты ис хоһоонноох сюжет дииллэр нууччалыы диэн. Ол иһин бу история киин тоҕо баччааҥҥылыы биһи история киинэ буола илигий диэн санааттан. Холобура, Морозко, Варвара Краса, Садко, Руслан и Людмила диэн кинилэр урут уруккатын көрөбүтчэ. Онтон дьэ бу хайдыбыт, хаҥа онно тиийэммит, устар кыахтаах буоламмыт, бу киинэбит улахан экраҥҥа таҕыста. Дмитрий, оттон дьэ ким оруолун толордуҥ манна? Онно төһө төһө киирдиҥ оруолга? Оруоллорун мин Бу биэс нахтаах бэйбэрикээн эмээхсиҥҥэ Чаачыгыр Чаҕар диэн кулут оҕону, кулут ыаллар оҕолорун оонньообутум. Онтон билигин кулут диэн ыллахха маннык биһи өйдөбүлбүтүнэн хайдар маннык наар маннык туохха үлэҕэ туохха наар маннык баттабылга сылдьар диэн өйдүүбүт Онно биһи историябытыгар оннук буолбатах. Бу кулут уоллара эмиэ бэйэлэрин бу баай ыаллар бэйэлэрин оҕолорун курдук көрөллөр. Өссө эбиитин аһары баран кинилэр кыракый кыыстарын кинилиин маннык эмиэ бэйэлэрэ туохтаахтар, сюжетнай линиялаахтар. Онун ону ондукатынан да көрдөххүнэ бу биэс нахтаах бэйбэрикээн эмээхсин олус һырдык маннык куһаҕаны хайаабат үһүтэ үчүгэй киинэ остуоруйа буолан таҕыста. Оттон хаамай бу остуоруйа ыала хоруга иитэр үөрэтэр такайар туга туохха хатарый? Биһи буллаҕына саха тылын көрдөрөбүт. Саха оҕотугар саха сахалыы оҕо киинэтэ эмиэ баар диэн көрдөрөбүт. Тоҕо дьадыга оҕолорбут барыта омуктууну көрөллөр диэн. Человек паук уонна Капитан Америка диэни көрөллөр. Аны биһи сахалар эмиэ маннык наһаа кыраһыбай историялаахпыт диэн оҕолорбутугар били өй угабыт сөп. Онно сахабыт сирин кэрэтин айылҕатын көрдөрөбүт. Тоҕо дьадыга оҕолор бэйэлэрин айылҕаларын эмиэ харыстыахтаахтар. Эмиэ били улаата сылдьан бөх бөхтөрүн барҕа дьыбаттарын курдук. Кыһыннары уонна сайыны көрөр наһаа үчүгэй этэ. Киһи сайынын ахтар. Күндү көрөөччүлэр, манан биһиги бастакы түһүмэхпитин түмүктүүбүт.